Inilah Lenong anak dari Cempaka Mekarjaya dengan judul Anak Durhaka. Selamat menyaksikan. Bulut namanya, Serang Banten tempat tinggalnya. Sebelum Bulut samper kawannya, mau bak wik wik apa jadinya. Cukup Bulut samper kawannya. Codet namanya, Bekasi tempat tinggalnya. Sebelum Codet menunggu kawannya, brak buk apa jadinya. Cukup. Tunggu punya kawan. Lu siapa? Bulat dari mana? Oh. Udah lu, Lut, duduk. Bang. Iya, Bang. Gue tahu maksud tujuan lu dan gue belum tahu maksud kedatangan lu. Jadi begini, Bang, gue mau mempertanyakan soal pekerjaan kita yang namanya rampok, kebegal, penyamun. Jadi gimana, Bang? Dilanjutin apa enggak, Bang? Amat si jago. Jadi gini, Bang. Gue gak tahu masalah itu, Bang. Ada lagi pimpinan kita, Bang. Ayo berangkat. Yaudah, yuk. Cek. Cek. Robert namanya, Ciputat tempat tinggalnya. Sebelum Robert ke tangan kawannya, bak bik bak apa jadinya? Cukup permainannya, tunggu kawannya. Udah nyampe pimpinan kita, Len. Sekarang udah gebrak. Siapa lu? Gua kawan lu. Kawan gua dari mana? Dari Serang, Banten. Bulat dari Serang, Banten. Oh, Bulat. Ya. Masuk, Bulat. Siapa lu? Gua. Gua siapa? Gua Codet. Codet. Duduk, masuk lu. Ya. Duduk, duduk. Gua tahu maksud dan tujuan lu kemari, tapi gua Lagi, Bang. Makan mau enak. Ngopi mah enak. Ngerokok pengen enak. Jadi begitu, Bang. Jadi gimana, Bang, persatuan dan kesatuan kita? Kalau itu gue belum bisa mutusin karena masih ada pimpinan kita. Sekarang gak usah pakai lama di rumah tangga gue. Mari kita berangkat ke rumah pimpinan. Ayo. Wait! Nih yang namanya Raisan. Jago Serang Banten sampai Tenabang tiada duanya. Di mana Raisan berpijak? Di sini tempat kekuasaannya. Sebelum Raisan nunggu anak buah, bak blik blok apa jadinya? Baik, Raisan nunggu kedatangan anak buah. Nih Det, kita udah nyampe di rumah pimpinan. Sekarang gak usah pakai lama. Lu gebrak rumah tangganya, Let. Siapa lu? Gua Gua siapa? anak balu dari Serang Banten bulet. Anaknya Bang Debur ya? Ngapain lu datang kemari? Duduk kali. Udah duduk dah. Ngapain, Let? Siapa lu? Gua, Gua siapa? gua anak buah lu. Anak buah gua dari mana? Bekasi. Oh, si Codet. Ya. Ya, masuk, masuk, masuk. Ngapain lu kemari? Siapa lu? Gua, Gua siapa? gua Robert. Robert yang ngompol di rumah Bang Lancip. Cuek. Pimpinan. Bebas pimpinan mah. Sial jasa. Masih sakit. Sekarang gini dah lu duduk. Sakit PA. Gue tahu maksud kedatangan lu, tapi gue belum tahu maksud dan ketujuan lu. Jadi begini bang, si Bulet sama Codet nyamper ke rumah saya. Iya, Nanyain tentang persatuan dan kesatuan kita. Oke. Jadi gimana nih bang, mau terusin apa kagak? Sekarang gini, di mana ada orang kaya, di situ duit kita. Sekarang jangan lama-lama, baik kita cari orang kaya. Kita rampas dia, kita Kapan lama ambil. nih, Bang? Sekarang juga. Barnas gue punya nama, centeng kerjanya. Sebelum Barnasnya kerjanya, lenggang tangan aku jadi. Ah baik, rasanya sudah cukup. Saatnya berangkat ke rumah Jogar. Nama saya Aki-Aki. Jangan tawa. Aki-Aki kan mau. Saya berpendapat di sini. Saya pengen nenggang tangan dulu apa jadinya. Cukup permainannya. Sekarang istri udah kagak ada. Kambing udah pada kelaparan. Anak gua kemana ini? Kenapa begitu loh? Ngapa, Pak? Kambing no. Ngapa Sawah. kambing? Ngapa kambing? Kelaparan bae lo ngangonin apa? Kasihan kan. Sekarang kan udah pada jadi gedung, Mbak. Ya, Rumput iya. pada kagak ada. Ya udah dah, pokoknya bagaimana caranya itu kambing lo angonin dah supaya kenyang. Itu udah pada kelaparan bae, udah pada Oh, ya udah. mati. Beli nasi badak. Waduh. Tong, Ya. lu beli sayuran dan ke pasar. Oh, sayuran pasar. Pasar Iya. mana? Lihat dulu ya. Ya pasar mana? Kita cari aja pasar yang terdekat. Oh, ya udah. Ya. Tapi nih sebelum lu berangkat ke pasar, lu unjukin dah silat lu yang udah gua ajarin sama lu. Oh, unjukin dulu nih. Iyalah. Oh, ya udah. Udah cukup, cukup, cukup. Duduk. Yang gua liatin kayaknya ilmu silat lu udah makin cakep nih. Alhamdulillah, Pak. Nampaknya lu juga udah bisa jaga diri ya. Iya dah, bener dah, Pak. Ya udah dah, jangan lama-lama. Nah, sekarang lu pergi dah ke pasar. Gerah dah, Pak dah. Nah, kita pergi dulu ya. Iya, hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Udah daripada gua di sini kayak orang bego ya. Jangan bawa. Ini badan juga pada pegel, pada pengen tidur ini rasanya. Capek, udah aki-aki. Udah mati bininya. Kasian kan. Ya udahlah, ke belakang dulu dah, pengen tidur, capek. Assalamualaikum. Rame amat ya. Ada apa ini rame-rame? Nonton lenong. Ini ya, ini perkenalkan ya. Saya ini orang kaya. Yoi. Ya, di sini belum ada yang kenal kan sama saya. Nih, saya perkenalkan, nama saya Juragan Emir. Iya, kuy. Saya di sini nggak sendiri. Saya punya anak, kita panggil dulu anak kita. Dik, masuk. Lama banget lu dipanggilin, buat lepak nih. Saya sampai kuping budek sih. Buset dah. Duduk dulu dah, duduk. Ya. Apaan nih, Pak? Ngapain be di dalam lu? Biasa main. Main bae lu. Punya belajar lu. Lah tuh udah ini kan hari apa? Oh iya ya, ini hari apa nih? Lupa Emang kita. hari apa, Pak? Lupa kita. Lah bisa lupa. Malum udah tua. Iya, gila. Ini ngapain nih, Pak? Centeng kemana nih? Orang tahu. Lah katanya dia mah pamit dia mau ke kampung. Ngapain dia? Lah orang tahu katanya ada urusan keluarga. Orang bilang sama kita itu. Lah situ mau orang tahu. Datang kemari kita keplak be palanya nih. Boleh, boleh, boleh. Mak mana nih, Mak? Aduh, orang tahu dah. Pusing, Pak. Siapa itu, Pak? Tahu. Kayak setan nih. Aduh, Buset. ngeri banget ya. Iya. Merinding sih kita. Aduh. Pak, jangan ngomong merinding-merinding atuh. Aduh, jadi kita pengen pulang. Ay, parah, parah. Coba dah tengok dulu dah siapa dah. Ayo. Siapa ya? Siapa? Hah? Centeng siapa? Lah. Oh, centeng di rumah ya? Ayo, masuk dulu nih. Papa nungguin papa. Duduk nih lah. Ini, pegang, pegang. Lu kemana beteng nih? Kita nunggu lama nih. Meeting kita. Set meeting apaan lu? Ah, Meeting sama siapa lu? no, di rumah. Sama siapa? Oh, Juragan Empang. Iya. Nih, mumpung udah ada lu di sini nih. Nah, ya. Mendingan lu berdua nih ke pasar nih nyari makan nih. Ada. Iya, ke pasar yang paling deket lah. Di mana tuh? Orang tahu kita juga. Ya, buset. Mendingan lu nih. Anak gua nih bisa silat nih. Coba dah keluarin dah yang udah gua ajarin dah. Ya, woi lah. Cukup, cukup, udah. Mantap nggak tuh? Pintep banget, pintep. Buset. Belum baik lo dikelepak sama anak gua, pala lu lu. Buset, yang berani dia. Berani. Coba. Udah mendingan lu sekarang ke pasar dulu dah. Ya ke pasar cari makan. Boleh. Udah sekarang berangkat dah lu. OTW kita. Sama anak gua tuh. Ah, ya. Ya, jagain tuh anak gua jangan sampai kenapa-napa. Sip. Ya udah berangkat. Jagain kita. Kita yang jagain dia deh. Buset dah, masa iya terbalik. Nah, iya ya. Dia kerjanya apa emang? Centeng. Centeng tugas apaan? Jaga rumah lah. Ngopi lah. Kali jaga warung. Eh, buset. Udah mendingan lu berangkat dah, nggak usah ngomong mulu, pusing kepala gua. Balik ke pasar. Iya, Balik. Ya lu. Iya. Ati kita mau pulang ya. Sumpah. Waalaikumsalam. Salim dulu sama kita. Dah, anak kita udah pergi nih ke pasar nih. Nian kita di dalam dah tidur dah, ngantuk nih. Duh. Pusing nih kepala. Musik yang lain Jack, lagu apa aja? Ayam jago boleh Jack. Tukang kendang sealah. Mana yang hajat Bang Dede? Ya ilah main lenang nyampur sama bocah malah ngedegdeg rasanya. Grogi. Hah? Ini bocah-bocah tua. Sealah. Saya di sini mau nyari kerjaan. Di kampung mah susah banget menandur doang kerjaannya. Kurang mana mana? Oh, orang Tangerang. Dari mana saha ngaran? Nama saya Tessa. Cik atuh kenangan aing teh goblok. Sia nu goblok mah, bukan aing. Jada. Suwe ngenanya baik-baik ujung-ujungnya goblok. Saya mau nyari kerjaan di sini. Di pasar kali aja jadi camat. Bisa camat comot apa aja yang saya kena. Allah. Tapi menyanyi dulu ah saya ngibur buat Bang Dede berserta keluarga. Mudah-mudahan berkah. Amin. Bang Dedenya tuan rumahnya ada di depan. Bang Dede nonton saya ya? Iya asik. Saya mau nyanyi ah. Kali aja ada yang nyawer. Sedih amat ya. Ayo Bang, diputerin Bang. Ya Allah, udah kagak asing lagi muka saya ya di Bojong. Saya Nikita. Ya Allah. Ayo Bang ah. Jangan lama-lama. Grogi saya ini. Hah? Sabar kagak datang. Thank Nyok. Lu ngapain di situ? Ah, PA bocah. Gue lagi nyanyi. Lagi blekak-blekak. Udah kayak Naruto. Ini model apa yang begini? Pulang sembahyang Jumat. Lah? Lah pen ini hari Senin. Lah gue mau orang Islam. Lah Islam gak kagak bego-bego amat. Wayah bocah siapa yang ngongkong? Dek! Ya ilah ilah. Ntar biji gue mambak maur. Si Dede. Dia nafsu sama lu nafsu. Dede doang nafsu sama gua, bini gua aja ogah. Ini bini lu belum sadar sampai sekarang kali ya? Kata gue suara siapa nyanyi? Katanya Rita. Buset taunya brongsong nangka. Suwe. Kenapa bang keren ya? Najis. Mau kalau kayak maling motor. Insya Allah. Ya elah. No si Depa aja ngeliat lu males dia. Oh kata siapa orang awang ngeliat pas ngeliat gue mangap aja. Nah kalau orang yang cakep mukanya kayak penyanyi nggak apa-apa. Lah emang gua artis. Wah muka lu aja muka comberan cakep dari mana? Itulah hebatnya gua. Ini model apa ini? Wah orang bule ya. Gua biasa anak band. Band apa lo? Bendot sambar geledek. Ini. Boy ya boy. Hah? Boy. Boy. Iya boy. Boy artis ya? Boy ya? Dikin ah. Boy. Dikin emang. Boy lu boy. Ngaku lu boy. Ya, Boy, lu boy. Ya. Boy kan? Buset cewek galak banget. Boy? Iya boy. Boy artis kan. Kok nggak mirip? Tadi kata gue bilang bukan, gue dikin kata lu boy. Tapi kalau boy ganteng, ini mah nggak mirip, ini tonggar. Ngatain gue aja lu. Oh yang film ganteng-ganteng anjing nih dia nih. Wow. Itu yang di TV. Ganteng-ganteng anjing kan? Ganteng-ganteng serigala. Serigala apaan? Anjing. Ya jangan marah. Siapa yang ngomong itu anjing botak? Bener, gue saksinya, bener. Dulu anjing botak gue baru nemu. Iya ada. Cakep ya gue. Keren banget loh. Iya dong. Setan kan. Iya setan keren. Hebat. Iya. Lu kapan matinya Pak? Buset. Lu kapan ngetopnya gitu? Enggak kalau misalnya lu mati nih orang Bojong gue kumpulin duitnya. Oh ntar buat biaya pemakaman gue gitu. Kalau misalnya lu mati. Iya. Duit orang Bojong gue kumpulin. Iya buat biaya gue, buat gue meninggal gitu, buat sampai 40 hari. Orang gue buat ngutang motor. Buset, gue bagaimana ntar gue mati? Lalu terserah lu mau mati berdiri kek, mau telentang kek, emang gue pikirin. Jada, gue mesen tapi ya kalau gue mati bungkusnya jangan pakai kain putih, Kin. Lah di mana-mana juga syaratnya pakai kain putih, sapon. Nyari aman. Di mana-mana juga dari dulu sampai sekarang putih. Enggak, gue mau minta pakai kain hitam aja bungkusnya. Lah, kok pakai kain hitam? Nyari aman, Kin, nyari aman. Kok nyari aman? Kalau pakai kain putih, malaikat datang langsung disiksa mayat baru. Iya. Coba kalau pakai kain hitam malaikat datang lewat, wah ini mayat lama, udah tinggalin aja. Begitu. Si bego, malaikat goro-goroin. Kali-kali nipu. Ya, gua mah kalau jangan mati dah. Mati aja lu. Orang ah. Ah mendingan mati. Ntar kalau enakan mati. Kagak kalau gua mati ntar bini gua diancongin baba gua. Bisa jadi. Bisa baba lu mah bisa. Bisa. Mana bini gua sekarang lagi uak-uek lagi. Buset ngidam lagi aja bini lu. Itu laki, bini lu sadar gak sih sama lu? Bini gua lagi uak-uek lagi. Iya bunting. Budek. Bini gua lagi uak-uek lagi. Iya namanya orang uak-uek kan udah pasti ngidam. Itu namanya mengandung hamil. Au, asal lain muka gua uek, asal lain muka gua uek. Itu Jember sama lu. Buset. Gue iseng-iseng gua ngaca. Terus? Uek juga gua. Iya muka lu kayak comberan. Ya gue biar jelek begini juga dulu digila-gilain gua. Widih, sama cewek. Sama anjing, setan punya cewek. Ih jangan marah lu, jangan emosi dong. Lu punya duit gak lah? Nggak punya. Widih. Wih, oi. Wah ini makanya bayaran dari tuan rumah nih. Wih banyak duit Kin. Bagi gua lah. Kata lu temen gua. Palsu dari mana lu lihat aja tuh. Oh. Pada mau duit? Pada mau duit? Bikin ganteng apa jelek? Oh gak duit berarti. Iya fitnah. Orang gila, orang gila. Marah. Kalau gua kagak gila, anak bini gua pada kelaparan. Oh iya, udah gila dah. Kalau orang gila mah nyomot apa juga bebas. Oh, so tau lu. Nih coba. Ini duit buat gua. Wes, ada syaratnya, Pon. Ya iya duit 300 pakai syarat. Apa syaratnya? Apa juga ada syaratnya. Apa syaratnya, Kin? Lu udah makan belum? Belum. Belum makan? Belum. Udah pernah makan nasi padang restoran, udah pernah? Belum. McD udah pernah belum? Belum. Belum pernah? Iya. Asik. Mayan cepet. Beli semen. Buset. Lah kan gua mau makan nasi padang. Nggak buat ngecor muka lu. Jadah lu. Mau duit nggak lu? Mau. Sini. Udah. Bagi Ada gua. syaratnya. Ya ilah banyak gua amat syaratnya. kata si Dede kalau mau ngasih duit semua ada syaratnya. Oh begitu? Lah. Apa syaratnya? Tenang aja. Tibang jawab kunyuk doang, kenal kunyuk kagak lu kunyuk? Ya kenal sih yang kayak muka lu. Iya. Oke kuy. Ya oke boy. Kunyuk, tibang kunyuk gitu. Iya. Ya ilah kunyuk Pokoknya doang. setiap pertanyaan yang gua kasih lu jawabnya kunyuk. Kunyuk gitu aja. Iya. Ya ilah kecil tibang kunyuk mah. Oke? Oke. Oke. Sapon. Ya. Lu kemarin mandi nggak? Mandi dong. Kalau mandi ngaca. Kalau ngaca ngeliat apa? Ngeliat kunyuk. Emang apa lu? Bisa cepek, bisa gua ngeliat muka gua kayak kunyuk ya apa cepek ya? Goblok. Nggak apa-apa dah, jadi kunyuk juga. Goblok banget gua kata kunyuk, ayo. Nggak apa-apa, yang penting dapet dicepek. Sapon. Ey. Lu punya laki? Punya. Laki lu ganteng? Ganteng dong. Kayak siapa, Pon? Kayak kunyuk. Pikiran amat sedikit. Laki lu? Iya. Ganteng? Ganteng. Kayak apa? Kayak kunyukin. Oh. Ih, lo biarin laki gue kayak kunyuk dapet duit. Kunyuk, ya kunyuk dah gue mah. Kenapa sih sedikit? Sapon. Ay. Lu punya anak? Punya. Anak lu cakep nggak? Cakep. Cewek apa cowok sih? Cowok. Cowok? Iya. Keren? Keren. Ganteng? Ganteng. Mirip apa, Pon? Mirip kunyuk. Dapet lagi aja gue nih. Anak gua, laki gua kayak kunyuk semua. Yang penting duit gua mah. Alhamdulillah keluarga kunyuk dapet 300. Lumayan. Sapon. Ey. Enak punya duit. Oh, enak dong, pulang gua. Sapon kalau lu suruh milih duit sama milih kunyuk? Milih kunyuk. PA. Tadi gua suruh ngomong kunyuk dikasih duit, sekarang suruh milih duit sama milih kunyuk, gua milih kunyuk diambil lagi. Lah, kan gua mah sesuai perjanjian, Pon. Katanya kalau udah ngomong kunyuk, katanya dikasih duit. Kirain gua milih duit, milih kunyuk nggak diambil. Lah kan gua jujur. Nih, dengerin. Sapon, Oi. lu kemarin mandi? Mandi. Kalau mandi ngaca? Ngaca. Ngeliat apa? Lihat kunyuk. Lah itu. Lah iya bener. Lah emang gua bohong. Dicoba. Sapon, Oi. lu punya suami? Punya. Ganteng? Ganteng. Mirip apa? Kunyuk. Oh, bener. Sapon, Oi. punya anak? Punya dong. Anak lu cowok cewek? Cowok. Ganteng nggak? Lah ganteng banget. Mirip apa? Pon? Orang kata mirip kunyuk anak gua. Sapon, Oi. lu milih duit, milih kunyuk? Milih kunyuk. Lah ngobrol aja sama kunyuk, duit buat gua. Buset ya bener ya. Sinilah. Gantian biar duit bagaimana caranya dapet ke gua. Ya coba aja, gua udah belajar sama Edi di kelurahan. Sini lo. Sini. Nih gua mau supaya duit gua kerebut. Lu sekarang gantian. Oke. Lu jawab kunyuk ya. Oke kuy. Buset kuy. Jangan kunyuk. Curut, curut. Curut. Pokoknya lu jawab curut gitu ya. Curut. Iya, bener ya. Curut. Kin. Curut. Belum. Oh, belum. Dikit. Curut. Apaan? Belum, tak kalau gua udah selesai ngomong baru jawab. Oh iya, siap. Pokoknya lu jawabnya curut. Iya. Kin. Oke. Lu mandi tadi? Mandi dong. Bener lu? Mandi. Abis mandi lu ngaca? Ngaca. Lu di kaca ngeliat apa? Ngeliat curut. Rasain lu muka lu kayak curut. Gak apa-apa yang penting. Dikin. Woi. Lu punya bini? Punya. Bini lu cakep apa kagak? Woi lah cakep banget dah. Bini lu kayak apa, Kin? Kayak curut. Makan lu bini lu kayak curut tuh. Biarin. Kin. Woi budak ngapa lu? Buset, gua ngomong. Lu punya anak nggak? Punya dong. Anak lu cewek apa cowok? Cewek. Anak lu cakep kagak? Cakep banget. Anak lu kayak apa, Kin? Ugu kayak kunyuk. Yang jelek banget anaknya. Biarin curut-curut 200. Si Rania kayak curut nih. Apa? Kin. Woi. Tinggal satu nih. Iya, Dia pasti kerebut sama Oh, gua. iya, tenang aja. Lu kalau gua suruh milih, Ya. lu milih duit apa milih curut? Milih duit lah. Curut. Lah, lu nya aja yang goblok. Lah gua tadi suruh milih kunyuk. Lah setelah lu kunyuk ngobrol aja mau kunyuk duitnya buat gua. Kira lu memilih duit. Makanya yang sekolah yang pinter, Boy. Buset kuy. Boy. Boy ayam. Iya. Set bol, siapa yang ngomong itu? Wah si Depa nih. Emang mirip dia mah kayak bol. Oh, Depa udah sunat. Masa? Iya. Coba tontotin. Buset deh lu, pengen selepet bocah. Ya pen gue mah pengen lihat bukti. Kalau nyanyi yang enak dong. Itu udah enak banget. Nyanyi lagu India tuh. Ih bisa gue mah. Lah si Dede mah demen lagu India, Bon. Gue nyanyi ya lagu India. Ya iyalah kayak bisa aja muka lu aja kayak maling motor. Dengerin. Gua suara gue mah bisa suara gede, suara kecil, suara India, suara dangdut bisa. Coba. Mobil curian boleh ngegarang. Maling, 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 maling. Itu India. Boleh curia, boleh kanggena. Hai meho gaya, gua gedik lu. Ya pan gua gak punya mobil, Kin. Nyanyi kagak bisa, nyolong hayo. Itulah hebatnya gua. Hum tere bene apa tum me sangkenting tere bina tere jomberang comberang comberang comberang. Itu lagu India? Enggak ngeliat muka lu ngecomberang. Suwe. Bener nyanyi bener. Ada tunggirku, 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 mirip mukamu. Bukannya tunggirku. Lagu India. India kan kagak begitu. Tum hi ha. Itu mah India. Lalu? Lah gue ngeliat muka lu inget tunggir. Busik jelek amat muka gua ada di tunggir. PI. PA. Iya. Bisa. Aduh nanya apaan lagi lo? Gue mau banyakin. Ini teh sapon muka kaya babi. Yang lagu disering di TV. Ini bukannya teh sapon. Lah emang begitu. Ini teh sapon muka kaya babi. Ini teh susu sari wangi. Ah, lu mah kagak wangi, lu mah bener kayak babi. Bener. Magadir. Bujuk buset bisa nyanyi setan. Lu ngalem gua, Kin. Lu bisa nyanyi. Gua ngalem gua dijejak. Lu gua yang inget paling motor. Magadir ya dalbil ala. Magadir. Nenek. Magadir. Magadir. Aki-aki. Lu. Lah Magadir. Magadir nenek-nenek, Magadir aki-aki. Lu. Emangnya? Nih buat Bang Ade nih ya. Bang Dede. Bang Dede. Magadir ya Samsu mana, Magadir ya filter mana, Magadir ya mil mana. Nih jinggo lama nih. Nyanyi kagak semenggah lu. Gue nyanyi mulut gue rada asem. Di Ini Bang mana? Dede ada nggak Bang Dede? Di mana-mana Magadir ya galabil ala. Buset Magadir Samsu mana jinggo Gue mana. pengen ngerokok, kali aja Bang Dede denger. Gue mau bercanda bohong Bang Dede, saya mau bercanda. Jangan deh, jangan nyuruh diem aja, lu nyuruh Iya. siapa kayak beliin. Cepetan bergerak lah. Ya Allah. Kita nyari kerjaan apa yuk? Lah ntar juga kalau kita nyari, nih gue kasih tahu. Iya. Kan kita di pasar nih. Iya. Kalau misalkan ada orang kaya, kita ngikutin dia. Oh gitu? Iya. Ngikut kerja di rumahnya? Jadi orang kaya, Pon. Orang kaya, kita jadi orang kaya? Lah iya. Oh begitu ya? Makanya apapun usaha yang kita lakukan kudu bener. Oh. Ya mah kudu bersyukur. Harus bersyukur. La ajidanakum la in kafartum inna ajabila sadid. Siapa orang yang bersyukur atas nikmatku kata Allah akan ditambah. Widih lagi bener otaknya kalau begitu ya. Ya. Makanya selalu bersyukur. Tadi nenek-nenek jatuh depan gua kata syukur, syukur. Itu mah julid lu jahat, orang jatuh disyukurin. Mukanya, muka sapon mirip banget sama pantat monyet. Itu lagu apa? Lagu Sesar. Yang nyiptain siapa? Lagu Sesar. Yang nyiptain siapa? Gua. Rupanya, bukannya mukanya. Lah gua ngeliat dikit muka lu. Lagu ST12. So tau lo. Kusangka kau gigi kepanjangan. Bau amat Ki. Ujung buset. Sopan dikit lu kalau lagi ngomong jangan ngerokok. Ngerokok dari mana? Nggak enak banyak orang tua. Di sini sopan jangan ngerokok Gua nggak ngerokok boleh. dari mana, Pon? Itu Buset gigi gua. Gigi. gua. Ya Allah dikit giginya copot. Lah kebangetan judes om. Lu. Eh, Pon. Hah? Yuk kita nyari kerjaan yuk. Ayo. Soalnya gue juga nggak bisa lama-lama nih. Emang mengapa? Gua mau rapat sama dewan. Widih, ini calon legislatif nih. Ini nih bahannya nih. Mau rapat sama dewan. Iya calon DPR. Dewan Kesejahteraan Masjid. Eh suwe lu. Lah, emang apa? Gua kirain mah dewan yang orang yang lagi ngerebutin bangku. Buset deh, bangku di sekolahan banyak banget. Itu yang kayak orang-orang pejabat-pejabat. Lah iya. Yuk, Itu, ayo. nyari yuk. Iya. Mau nggak lo? Mau. Nah, kalau misalnya ada kerjaan, baru kita ngikut lagi. Oh gitu? Iya. Bol. Eh ngapa lu Kin? Itu apa yang diginihin? Rambut gua kepanjangan, mata gua pada pedes. Masa Allah mana yang pedes berpala lu itu udah kayak melon. Busek deh. Hah? Longsor. Gua lupa si John malahnya botak juga John ya. Yang mana? Pantesan kemarin gua lewat depan rumah si John. Hah. Kata gue suara apa? Cak cok cak cok cak cok cak cok cak cok. Terus nggak taunya? Buset taunya palanya si John lagi diamplas sama Santi. Astaga. Mungkin dia lagi di bekal bikin apa begitu. Tapi enakan rambut botak John. Nggak beli sampo. Irit. Yuk. Ayo kita nyari kerjaan. Yuk. Gua kalau ngeliat John nggak kayak ngaca. Dia pala botak, gua longsor. Teng, kita kan tadi suruh ke pasar nih. Barang bawaan lu mana tadi? Ambil dulu Gi. Jangan sampai ketinggalan diomelin papa nih papa. Lah iya gede amat, isinya apaan? Lah lu Nih disuruh kayaknya nih papa dia ke bawa duit pasar. banyak banget nih. Lu disuruh beli apaan ke pasar sama papa? Gua ambil nih ya. Sayuran apa sayuran? Eh, Iya bang. anak mana lu? Anak Cadas bang. Cadas. Lewat sini, sini selalu. Nah nggak bisa bang. Ini titipan di papa disuruh. Papa lu yang mana sih? Lah yang ono no yang ya, agak-agak ya gitulah. Sekarang gini, lu kalau lewat sini serahin tas lu. Nggak bisa bang, maaf bang. Sekarang lu nggak mau nyerahin? Enggak bang. Oh lu nggak mau nyerahin? Enggak. Lu maksa? Iya. Apa gua rampok langsung? Lah jangan lah tuh bang. Sini. Jangan bang. Bang, Wah, lu ngelawan lu. Ah. Yuk. ada apa ini bang? Lu jangan ikut campur. Ini, weh, ngapa emang? Gebukin. Masalahnya apa bang digebukin? Udah lu jangan ikut campur, mendingan lu pulang lete sama kebo. Sial bener. Perih. Sekarang gini, mendingan lu pulang daripada lu sini. Lu berarti nganterin nyawa ke sini. Eh bang, masalahnya kasihan bang nih orang bang. Lu jangan ikut campur. Orang mau ke pasar. Lu mau mati juga. Es, mana jagoan lu? Di sini wilayah gua. Ngomong-ngomong, muka gue kedepak bener ini. Aduh perih. Masih pengen lupak baik tuh centeng. Oh buset. Aduh pak, tadi digebugin. Gue denger-denger juga iya katanya lu pada dipukulin. Bahasa pak. Tahu deh orang bener nih orang bener. Ngaku centeng, anak orang kaya Lu nih. gimana sih? Udah gue suruh kan jagain anak gua. Lah iya gua kabur. Ini ngomong-ngomong siapa nih namanya Tong? Siapa nama lu Tong? Nama gua Ahmad bang. Ahmad. Lu gua lihat kayaknya jago silat Tong. Lu mau gak gua jadi angkat jadi anak nih? Seriusan nih kita. Aduh kita mau dikemanain papa? Ibaratnya dia jadi abang lu lah. Lah, oh iya punya abang baru pak ya. Nah itu dia. Bang, ayolah bang. Mau nggak? Iya. Iya. Masalah ini mah bang. Saya mau bang jadi anak abang. Seriusan nih. Serius bang. Bapaknya kemana emang? Oh bapak kemana? Tidur. Mati bapak. Buset, parah amat ya. Bukan bapak bener, ini bohongan. Terbang lancip lagi bawa-bawa, jangan. Masih sayang gua bawa lancip, jangan. Beneran, bapak lu udah nggak ada. Udah nggak ada bang. Kelindes Udah, kemarin. Lu gua angkat jadi anak gua dah. Bener bang. Iya. Ini abang lu nih kan, abang yang baru. Iya. Iya. Saya udah diangkat jadi anak nih. Iya. Ini gimana nih bang? Sekarang ke rumah gua dulu dah. Ya udah. Sekarang gua manggilnya papi ya. Iya boleh lah. Ayo dah. Aduh, ini anak gua si Ahmad kemana ya kagak pulang-pulang. Kemana ini? Gua khawatir sama dia. Oke kuy. Nah, kayaknya di sini nih tempat pekerjaan anak gua nih yang baru. Ngopi kuy. Coba dah, gua ketok dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara siapa ini ya? Assalamualaikum. Siapa ini ya? Iya. Masuk. Ada apaan bang? Lu anak gua kan? Lah, bukan bang. Saya nggak kenal. Lu anak gua, Tong. Saya nggak kenal. Amat, ini bapak. Bapak saya kan udah mati. Ya kan dia udah bilang kan? Astagfirullahaladzim. Nih. Hidup. Inget bapak ini. Nggak inget. Dari orok lu sama gua. Belum udah mati. Astagfirullahaladzim. Udah mati. Tong, inget bapak lu. Bapak yang mana? Bapak mana? Bapak mana? Bapak mana? Gua mau udah jadi orang kaya, nggak kenal. Siapa lu? Lu kan yang tiap hari gua suruh ke pasar. Kagak balik-balik. Ayo lu. lu. Hah? Gak kenal gua sama lu. Inget dong bapak lu. Gak kenal gua sama lu. Siapa lu emang ah? Bapak. Iya lu. Gak tahu ini, ngaku-ngaku jadi bapak saya masa? Udah mati. Siapa tahu kan di situ udah lama nggak di sini. Tadi kan udah bilang udah mati ya. Ah, bodong aja. Bapak sih juga sayang sama abang. Orang udah mati. Ini Pak, bapak siapa? Ini siapa? Ini kan anak saya. Kenapa ada di rumah? Astagfirullahaladzim. Tong, lu kenapa begini, Tong? Lah, tadi kan saya udah bilang udah hidup. Ini udah bapak saya, ini di bapak saya. Jadi kan juga bapak sayang kan sama abang. Ngopik kuy. Tong, ingat ini bapak lu. Hah? Saya nggak kenal. Beneran dah, saya nggak kenal dah. Udah, lu pulang dah. Udah lu pulang. Gua sumpahin lu jadi orang gila lu. Sia jasa lu. Ngopi kuy. Udah. Ada yang ngajakin ngopi kuy, no. Mana? Waduh, bahaya nih. Nggak tahu. Oh, no, ngopi, no, ngopi, no, ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi kuy. Astagfirullahaladzim. Setan, setan. Ngapa? Nah. Dia kagak ngakuin. Dia jadi stres begini. Bapak, bapak. Gua moyangan lu. Bapak, bapak. Makan lu, makan nih. Bukan bapak, bukan bapak. Tidur. Nah. Nih, Bang. Ini jadi contoh. Ini dia belajar jadi ini orang susah diangkat sama bapak jadi orang kaya, dia sombong. Dia ngakuin orang, nggak ngakuin orang tuanya. Nah, ini contohnya buat adik-adik kalau misalkan apapun yang terjadi, kita orang susah ngakuin orang tua tetap sampai kapanpun biar jadi kaya tetap itu orang tua kita. Dari sekarang sampai kapanpun tetap orang tua nggak ada bekasnya. Nah, sekarang lu udah sadar, siapa lu? Lu siapa? Saya Ahmad. Nah, berarti lu udah nyadar bahwa lu salah yang lu lakonin. Apapun yang lu lakonin, lu kerjain, tetap orang tua sampai kapanpun nggak ada bekasnya. Paham? Ini ngajarin buat adik-adik kita sampai kapanpun kita tetap sayang dan cinta kepada orang tua. Yang namanya orang tua kita doakan selalu berkah, panjang umur, murah rezekinya. Karena apapun yang kita lakukan, ridho Allah tergantung ridhonya orang tua. Abang Neng Cangcing dan Nya Babe ya. Sebelum saya tutup di sini ada perwakilan nih, Bang Dede biar naik ke atas Bang Dede. Dek, mana Bang Dedenya nih? Dek. Bang Dede. Nah, ini. Oke, kuy. Ya, nih biar orang pada tahu bahwa kita diundang buat sama Bang Dede ini nggak semata-mata buat nyombongin diri, bukan. Tetapi karena kita memberikan pembelajaran dan juga biar orang sini pada tahu bahwa adik-adik kita udah bisa namanya main gerak pukul. Nah, ini Bang Dedenya nih. Oh, nah, Assalamualaikum Bang. Ya. Nah, nih Bang Dede ya ngundang kita. ya, ngundang kita secara sengaja. Ada satu perkataan yang dia mau omongin. Ya, niatnya apa? Sama-sama kita dengerin. Ya, tadi di depan kita udah kasih tahu, sekarang orangnya langsung kita kasih untuk bicara. Kepada Bang Dede kami persilakan, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, adik-adik, dan anak-anak sekalian. Di sini saya menyatakan mengadakan hiburan ini, hiburan tradisional yang mungkin singkat. Betul. Itu saya hanya bernajar apabila si Depa mau disunat, ya minta ditanggapkan lenong. Nah, jadi saya tanggapkan ala kadarnya, sekedar hibur. Dan di sini juga saya mengucapkan buat para panjak, generasi penerus panjak kita nih, yang mentradisikan tradisi Betawi supaya maju terus. Amin. Jangan pantang mundur. Amin. Perjuangan tradisi Betawi jangan sampai kendor. Terus perjuangkan perjuangan yang telah leluhur kita jalankan di zaman dahulu. Amin. Di sini kurang lebihnya saya mengucapkan terima kasih banyak para panjak di sini semua sudah mengeluarkan aktingnya, suaranya, cawanya, candanya, menghibur para penonton tamu undangan saya. Jadi di sini saya membayar najar terhadap anak saya. Oh, berarti ibarat utang mau udah lunas, Ya, ibarat begitu, najar benar. udah kelar. Udah kebayar Jadi udah namanya. nggak ada kata-kata apa lagi. nggak ada kata-kata Kita ucapin lagi. banyak terima kasih, sama-sama sebutin Alhamdulillahirobbilalamin. Ya, terima kasih Bang Dede ya. Ya, terima kasih banyak. Ya. Ya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih Abang Neng Cangcing dan ya Babe. Ya, inilah dari Sanggar Cempaka Mekar Jaya memberikan yang terbaik, dan juga apabila kata-kata salah dan perilaku yang kurang baik dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.